hai jotono lamsogo ani tinini blog talga hingke no themel title nugui sigana hingke chwng tabuk thangui tongo lama hinui tongo hingke tini shukrobar hingke 15 August hingke 2 ta program bo naitai hingke chwng to lama himthang tongo ekdom sakto nokha naithok tongkha hingke chwng to hinte hinte bazar phai sopaijak hingke chwng bazar tabo time 10 ta baji tongo hingke chwng program naigui bazar o hatai tongjak nathok nathok nanai hingke ani blouse rok no thangya hingke no chajak tongo like comment khaidi hingke asukno sal bo tongmani hingke chwng phaigo hingke program poster khai nai tongo hingke chwng aroksa doi rok phaikha hingkeche mane achuk rok se ma tongkhamung hingke chwng mane 10 ta phaila hingke time thiyongkha hingke tabuk ke chwng jaga to manjak mane achuk tonglaikha hingke ekdom harpui margo mia watui phaijak to hingke ba pura harpui boni jota rok naide mujang rok pura bwskango songjak ekdom gorom bai sabo tongjak nokha naithok tangna chumui rok kuphur kuphur khaigi hingke chwng khe kotor bwsai tonglaikha nainani hingke program naina phaijak bazar ni product se program chwng tabuk khe bwchalaiui nai tonglaikha achuklaigi ekdom sabo tongmani tini jokha saisi labrikha hingke to achuklaigi sathi hongou chinai ma tonglaikha chwng hingke bazar tini ba shukrobar bazar hingke ba bazar ni borok pura program ongkha pura moko nojor hingke chwng bazar kale kanai hingke swkang program nairana program naini pore hingke bazar kisa berainai hingke yang mwsai rok bo kwchalma chwng bai hingkeleba nuya gang khai nulai nugo chwng hingke camera rok bo bolai gang kaiya khali kwchal se hingkeleba hingke zoom khai nagui phoset borok pura chikon chikon ong tongo mo hingke depasra school ni english medium rok student bo mwsai tonglaikha group bo bangmani bo jito dress tongo ergo pura sari kangjak bo tongo usui hingke chwng to program nai 12 ta baji tongo time hingke chwng aro kwran jaga thanglama hingke bazar tei gurai thang tongo tabuk hingke sabo tongmani se yang nokha bo mwnangjak kisa khe sabo tongjak hingke bazar tui gurai thangnai hingke ari keha lama tongoi tongo obotui thanglikya chwng obotui borok bisi hingui hingke yang bazar bo sendeki phaikha hingke to beraigui mui rok fan rok je tango fan rok pura aa kaila pura je tango fan rok hingke to berma dogra tui thangui yang berma ta naiyago chwng mane yang program tui thangrano hingke obotui thangnai chwng hingke yang watui phaimani lama rabasta ongjak watui se phaimani thakjak hingke ba hingke lama rok gang tongkha de hingke chwng thangui tara yang mwsana rok bai kanda ke sopaikha hingke chwng to haino naini jaga kisa kwchal hingke yang chwng to phaikha bwkha ekta yang kisa sampa hingke kisa gang nukglai kanda se hingke ba hingke aro ha naigui thangnai tongo chwng hingke time rok bo ekdom 12 ta rok tongkha sana rok bo story fuju kangjak hingke oya harpui tola hingke harpui jebo aa naitui chong tongjaga aa naitui yathai ode ro rukolai no arunglai no de mwsamani mote gani mote bo mwsalai hingkeleba waisa kothai bo sopaigo step step hingke pura aa naitui ong tongha dophul chagui hingke sa hingke kwchwng hingke chwng tabuk program togram naipaigui program to paiyaku hingke chwng nailaiya silaigui hingke yang berma rok nalai rana hati khorok rok khailai phailaijak hingke program naikha hingke bazar sai sari naikha korok bazar hingke 1 ta 2 ta rok sai sari paigo keha kainwlai bazar se mane tongmai sanai jugala thangnani bagui hingke chwng to khongjai rok se nalai tongo 10 taka kotorma rok hingke thaichani bo gajak nariya hingke swkang pai manui tongo jajiya hingkeleba khongjai no nalai berma no nalaigui hingke chwng tabuk atama najana thangnaigrana tabukle aa kisa nagui ani blog no mwthak sinai next blog.